Jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Strim baslandı dep pa? Assalawma aleykum, Abduraxman aǵa, qalaysız, jaqsı ma? Dawıs saz. Abduraxman aǵa, assalawma aleykum. Sizler oynayman deseń boldı. Strim ne qılsın? Dawıslarım shıqpay atır ǵoy. Tak, ne deymiz endi? Как закрепить? Erteń seni aylandırıp bir mashina túsip qalsa edi. Mashina qıyıw etip júretuǵın ba? Toǵa, mashina túsiw kerek bolıp tur, ana Admiral aylandırıp júremen dedi ǵoy mashinada. Qısqası qoyıp tur. Tayınbız ba? Biraq qıyın ǵoy túsiw. 10 000 UCden ketirip atır ǵoy bir mashinanıń ózine. Как? 9 bolsın qáne, jigitler. Ya, asha bereyik pa, ya? Kim tayın? Qaysı komandalar tayın, jigitler? XS, XS. Sirá vechno tayın ǵoy, XS. Jigitler, mende mınanday da, prakt normalnıy atqara alamız, hámme sharayat bar. Просто так mende bir oshibkam, máselen, birew menen sóylesip atsam, mikrofondı qosıp jibersem, strimge dawıs barmay qaladı. Sol jaǵı bar. Sonıń ushın mikrofondı óshirip qoyaman postoyanno. Sizler menen dawısıńızdı esitemen, oyınnıń hám dawısın esitemen. Normalnıy. Ya. Prakttan jaqsı alıp atqara alamız. Kachestvo zor, jigitler. Tak. Awa, kórdim, kórdim. Tayın bolsaq, óshirip qoysań, ar jaqtan shıǵıp atır endi dawısımız. Kimde lobby bar, jigitler? Ой, YouTube'daǵılar. Layk basamız de. Assalawma áleykum. Layk. Layk bassańız, basıń, baspasańız, Orla, layk basıp qoyamız. Baspań. Layk basamız, go de. Go. Dawıs shıqpay atır, bratan. Abduraxman aǵa, dawıs shıqpay atır eken. Joq, endi shıqtı. Qollaymız. Endi dawıs shıqtı. E, mende shıqpay atır. Как? Dawıs endi shıǵıp atır, endi shıǵıp atır. Dawıs bar ma? Dawıs saz. Ey, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Qalay, aman? Jaqsı, bular. Ya, suka, Qarekeń, sen de pizdes qabıl etpeyseń. Qarekeń degen joq pa mına jerde? Ey, заебал, ájel ana sen, meyli ájel naxuy. Блядь, сука, ne, saǵan tastap atırman, ne qabıl etpeyseń. Tartıp atır, men YouTube'qa da kirip atpan. PUBG'ǵa da bir kirip kórip atpan. Lobby kerek, jigitler, lobby kerek, lobby. Há, boladı. Eki jaqtan. Basqa zatlarǵa kirip ketpeseń boldı, áytewir. Krak bassay, krak, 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 krak. Bir adamlar kórip tur. 54. Ne prak, prak bolıp atır ma? O, Abduraxman prak ashıp otır ǵoy. 54, 27, 29. Qalay jaǵday? Ridva qalay, Ridva? Так, нормально. Sanlar boldı. Ábde, prak bola ma? Boladı ǵoy. Bolıp tur ǵoy. Dawıs qaytıp tur ǵoy birewden qattı. Orlan, layk basam. Assalawma áleykum. Stream bolıp atır ma? Awa, awa. E. Ne boldı, biziń birinshi layktan keyin ekinshi, úshinshi layk keldi ma? Ózgeshe. Prak baslar, jigitler, prak. Kórdiń be, bılay, bılay tanıs bilis degendey. Так. Oynayıq, lobby bolsa. Biziń bratishkam любойsti deydi ǵoy, M24te. Gá, kim bar, kim bar, kim bar, biziń lobby ashatuǵın balalardan? Júr, MKǵa birge. MK ba? Júr, lobbińdi ash. Qoy, men asha almayman, basqa Abduraxman ashıp beredi ózi. Так. Керек, так. Ne bolıp ketti, qaraqalpaqtıń ne ketti ǵoy вообще. Atısatın boldıq pa? Atısatın boldıq pa? Ritba, Ritba. Ritba SR. Так. E, tasladım, alıp qoyar. Mende bar eken de. Как lobby. Mende birew bar eken, jigitler. Al, prak baslanajaq. MJ Jack. Kettik. И всё. Как lobby, mınday, mınday. Bári bar. Livigim bar, Erangelim bar. Boldı. Создать. Как mınday, mınday, mınday. Oybay, oybay. Arena degen qoyıpsań. Prak, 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 prak. Prak kórip tursız, jigitler. 782, 29, 75. Ay, yaǵo, sanduktı hámme qashırıp alamız. Kerek emes. Prak. Biraq birinshi oyın. 782. 75. Bir. Start 21:15. Fragımız ashıldı. Kire beresiz al. Bul jerde MG, Astro, PUBG, Kitsune, Let's Go, Edige, KD PUBG, Rollbay, Ixti, Insane Gafa, KR Zamani. Utqanǵa, utqanǵa emes, házirshe aktiv bolǵanǵa bar. Qattı aktiv bolsańlar, yusi. Yusi sap beredi, jigitler, aktiv bolsańlar. Men aktivpen deginger. Sizlerge kiriw ańsatlaw bolsın, jigitler. Go lobby, go lobby zabalıp alayın, oynayman как. Давай. Áwmet. Saba bolsa, saba, jigitler. Qınǵa ne bar? Qınǵa. Qınǵa emes, aktiv bolǵanǵa bar bizlerde. Yusi. Banda, bratishkaman ǵoy sizde. Onda bratishkaman ǵoy sizde, brat, maǵan taslap beriń, brat. Sen paydalanıp qalasań ba? Sen onday bolmaydı sen. Dım jaqınlarǵa ótine almayman, sap bermeymen, Úsen. Как biziń bratishka ol. Bul jerden paydalanıp qalajaq, esitip qoyǵan ol Yusi degen gápimizdi. Sen bilemen aktiv ekenińdi. Seni bilemen aktiv ekenińdi. Yaqshı, yaqshı, sap beremen. Sen prakka kir, kóp sóyleme. Damur, kel, brat, Damur. Jaǵdayın kór. Ay, oy. Как? Da, 3 minuttan baslanadı, jigitler. Erangel emes. Livik qılamız. Yeter. Joqarıdan сразу salıp tústińiz ǵoy. Так. Jayǵasamız, jayǵasamız, jigitler, orın tabamız, orın tabamız. 52-ni tórtke bólse, neshe boladı? 13 komanda. 13 komanda atısadı házir. Kóremiz qáne. Aktiv bolamız. Bul jerde Qaraqalpaqstannıń komandaları. Qáne, birge kúsheymiz, jigitler. Birge oynaymız. Как? Yaqshı kóremiz deydi. Zat berem. Biziń bratishkasań ǵoy sen. Родной. Так. Waqıt. 1 minut qaldı, jigitler. Давай. MVP stavь. Kel. Sen biziń druzyadasań. Esemuratov. Sen qaraqalpaqsań ǵoy. Seniń haqqıń bar ǵoy, prag oynawǵa. Участники показать стратегию. Abduraxman aǵa, meniki qosıń, men slotıma. Ne dedi? Meni qosıń, meni slotıma deydi, túsinbey qaldım. Seniń slotıń qayda? Óziń qayda? Ótshi slotıńa. Házir oyın baslanadı. Waqıt bolıp qalıptı, qara. Tayınsań ba? Oyın baslayjaqpan. Úsen. Waqıt bolıp qaldı. Jigitler, keyingi oyındı oynawımız kerek ele. Kire almay atqanlar bar ma? Waqıt boldı, jigitler, waqıt boldı. Ót plazana, gósh. 28 igrok házirshe, jigitler, 28 igrok. 30 igrok. Basladıq pa? Tayınbız ba? 30 igrok, Livik. Jigitler, qırılamız házir. 31. Jigitler, 31. Kettik al. Áwmet bárshege. Tak, 32 igrok, jigitler, kettik. Áwmet bárshege al. Алло, алло, алло. Нормально. Алло. Ой. Lobby kimde bar, jigitler? Lobby, lobby kerek, jigitler. Lobby, lobby. Qalaysızlar? Assalawma áleykum bárshege. Jańa dawıs penen problema bolıp qaldı. Endi sheshildi, jigitler. Endi sóylep otıramız. Bir kúnlikke azǵantay edik ǵoy. Lobby kerek, jigitler. Keyingi oyınǵa biz tayınbız ǵoy. Endi jańa beresiń ǵoy, ya? Kútip otıraman. Ne xabar? Xurshid, sen be? Qalaysıń, aman ba? Lobby kerek, jigitler, lobby bar. Xabarlasıń, xabarlasıń, jigitler. Lobby. Lobby barlar. Kim bar? Men bul jerde как. Jigitler. Endi kirip atqanlar bolsa, assalawma áleykum bárshege. Bizler tayınbız. Просто так lobby kerek, jigitler. Ay, ay, ay. Lobby kerek, jigitler, lobby, jigitler. Kórdim, Sage. Uzr. Lobby kerek, jigitler. Как maǵan друзья taslasa, PUBG, я вас ела. Mine. Aktiv. Házir kórip jibereyin. Házir ashıladı. Ashıw kerek. Lobby kerek, jigitler, lobby. Ay, ólem, awa, men lobbiń bolıw kerek ǵoy, sende lobbiń joq pa? Bilemen ǵoy sen ekenin, Xurshid. E, qoyıp tur, mende birew bar. Nede birew bar, bir balada. Qanat! Ne? Boldı. Как? Linkes, Crazy me edi? Crazy. A, Kra Crazy. Как? Sharshap kettim ǵoy. Reno, házir qabıllayman. Lobby sheship alayın. Waqıt ketip baratır. Как? Aw, endi keshir endi. Osıl. Ay, ay, zora keldiń ǵoy. Qalay, aman ba? Как? Okay. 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 Bar dep aytajaq ǵoy tawdıq dep. Так. Нормально. Как? Алло. Ну, sen kes, qoya tur. Ornasasın. Так. Muza. Waleykum assalam. Raxmet saǵan da. MVP Jako, házir qoya tur. Как, lobby ashılǵan bolıw kerek. Brat, ashtım lobby. Aha, parol. Ey. Так. Бля. Как, nede qıynalıp kettik. Блять, lobby parol, ID taslay ǵoy. Sonsha adam qarap otır saǵan. Saka. Sasha. Sasha kesh. Inim. Túsinseń, qanday eken? Action bir zat degen ǵoy. Há? Házir aytaman. Iyt bolıp izlep júrip. 792 8759. Так. Bizler ID paroldi aldıq, jigitler. Bizler ID paroldi aldıq. Rak. Ow. Tak, nerede ID parol, jigitler? 01, start, 2758. Normalnıy bári. Tak. Oyın zor, jigitler. Oyın zor. Bárshege raxmet. Kiremiz, qáne, jigitler. Parol tasladım ǵoy. Kiremiz, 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 kiremiz. Oyın baslanajaq. Ekinshi oyın, jigitler. Házir ashıldı. Kóremiz, qáne. Eń aktiv bolǵanǵa 600 UCden salıp beredi, jigitler. Ózim saylap alaman. Ishińizden. Так. Mına jerden как участника показать скрытую времени метки, включать участники. Ролик момента. Да, давай, участники. Так. Как mınday. Соответственно, вопрос ответ, соответственно, высказать своё мнение. Как? Лайк. Как? Как, нормально, aqırına shekem bolayıq. Как? Нормально. Raxmet, AVM King. Raxmet. Siz qollasańız boldı ǵoy. Biz tayın ǵoy. Как, bul jerde házirshe 12 igrogımız jıynaldı. Ele 4 minut waqıt bar. Kiredi. Bizlerde Qarakeńler bar. Aqırın keshik bolsa hám kiredi ǵoy. Taqap turıp kiredi ǵoy bizlerdiń balalar. Kiremiz, kiremiz, bratlar, kiremiz, jigitler, kiremiz. Окей, Кицуне. И ещё Ката Таракан, и Саке, Хер Саке, Úylen komandasında Ájel, Tóreev, Musa, NKS, Kasa Devil, Walkers, Kara Crazy, Let's Go, KSA Walker. Как, keldik, jigitler. Biz tayın. Oyınımız baslandı. Bárshege áwmet. Как. Bul jerde oyınshılarımızǵa 38 sekund waqıt bar. Oyın baslandı. 16 игрок. Bizler sizlerdi umıtpaymız. Baslanǵısh 16 igroklarımız. Bári baslanǵıshı. Baslanǵısh jigitler. Sizler menen birge ótkeremiz. Bul jerde Enderm, qanday? Enderm Frozen. Let's go. Cass Walker, Car Crazy, Walkers, Black Hair Cardella, Musa, Mil Torev, Mil Leon komandsına Ájel, Qarapayım Qarekeńmen, Sake, MG, Sake, bul jerde Kitsune, Tarakan hám AVM degen igroklarımız bar bul jerde. 16 igrok, jeti komanda. Kóremiz, bizlerge qalay tayarlıq bolǵan eken bular. Bári bir jerge tústi me, ne bolıp ketti, jigitler? Kim kórsin bul jerde, men túseyin de, qaytpas qara. Barıńız. Sake bir ózi tústi. Ne isteydi? Bilip tústiń be, Sake? Bul jerde. Joldıń arı tárepine ótiwge. Úmit jashaw, raxmet. AVM King. Bul jerde mına Sake ne isteydi? Sakeler jıynalıp qaptı. Sake bólek, Sake. Bir ózi Sonik. Bul jerde úsh igrok. Mına bilip otırıptı. Bir igrok, bir igrok kórip ketti olar. Faytqa ótiwge tayarlanıp atırıptı. Bir ózi edi. Bul jerde Qarapayım Qarekeń komandası kórip otırıptı. Davay. Ekewiniń de oǵı joq. Mına eki igroktıń ekewiniń de oǵı joq. Bir igroktı óltiriw ushın oqlardıń bárin sarp etti. Qarapayım Qarekeń igrogı. Kepsi Walkerge qaray. Atır, jasawǵa háreket etip atırıptı. Ketip qaldı. Car Crazy. Car Crazy bul, Car. Bári Qarekeń komandasınıń igrogı adaspasa. Tak. Sake. Bul jaqta. Sen aldı jigitler. Молодец. Endi Frozen, Cat Walker. Yep, sen aldı. Bul jigitler. Bul jerde tórt, tórt. KT komandasınan Tarakan hám de Kitsune. Bul jerde Al. Úshke tórt. Mine, úsh igrogımız ortada qaldı. Eki, bu jaǵında ekew, bu jaǵında ekew. Ol tóbede ekew, вообще всё. Ярик terezeden bar. Endi Frozen. Это dım etme Frozen. Házir onsha qıyın. Bul jaqta úshke eki qaldı. Cadillac, Cadillac with Frozen. Ещё fight. Bul jaqta Voskes bir ózi qaldı. Ol komanda igrokların shaqırıwǵa bara turıptı. Fight tawsılmaǵan usaydı, jigitler. Bul jaqta fight degen kókesi mına jaqta otır ǵoy, fighttıń kókesi. Kutsune, Tarakan, KT komandası. Bul jerde Tóreev ne isteyjaq, Tóreev. Tóreev Kitsune. Musa qarap turıptı bul jerde. Musa. Fight, fight, bizlerde fight. Bul jerde bular ne islep atırıptı? Bul jaqta úshke tórt, jáne fight. Úshke tórt edi. Neshe, neshe qaldı? Ekige eki qaldı, jigitlerimiz. jerde, так. Jeti игрок, ekew, ekew, úshew. Mına jerde fight. Bul jaqta eki игрok qıynap atırıptı bular. Kóreyik, bint orawda. Так. Bul jigitler Bul jerde Frozende bes kill, Kara Krazide bes kill, jigitler. Fighttıń úlgisi. 4-2, jigitler. KT komandası. Crazy. 4-2, a? Jayalı oynap atır, молодец. Qanday taktika da? Давить boladı. Давай. Ой, молодец. Bir minus, endi 2-3. Eh. Ózińe keldi ǵoy granata. Bunı sezgen komanda, qarsılas komandalarıń. Dawıs nege joq? Dawıs bar. Oyın dawıs joq pa ne? Oyınnıń dawısı bar, nege joq? Бля. Dawıs qalay joq? Sonda men dawıs joq deyseń be? Блять. Jigitler, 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 jigitler. Ой, бля. Baydıń úlgisi. Oy, бля. Endi bar ǵoy, á. Alo. Алло, алло. Как? Алло, алло. Нормально, да? Так. Ol ne zattan bolıp tur, dawıs túsinbey atırman. Так, mıshka bar. Dinamik turıptı. Mınaw ústem qáne? Adam degen. Так. Lobby ashıw kerek. Seni удалить ettim, nege? Qashan удалить ettim seni, Beka? Mańlay. Óziń удалить etip alǵan shıǵarsań. Oy, jala jawma maǵan, Beka. Jala jawma maǵan. Так. Lobby ashıp atqan bolamız. Ózi ashıp, ózi utıp ketti. Ay. Qaydam? Men jala jawmaǵanda. Beka, ras pa, Beka? Jala jawma maǵan, Beka. Be, qaydam endi? Bul tús bola, dawıs shıqpay degende. Lobbide dawıs shıqpay qalıptı. Qızıq bolıp tur házir mende situaciya qızıq bolıp tur, jigitler. Давай, taǵı bir ashamız. Kettik. Sebebi kóp adam házir, данный момент házir bos boladı da. Давай, ash. Kettik. Kettik, kettik, kettik. Lobby basa, lobby. Ishi. Так. M24 emes, ólem. Kúydirgey. Ya, basılı joqsań, блядь. Ne ǵo? Beka. Livik oynap atırmız. Kir. Livik. Livik. Go, kir. Ket, ket. Házir ashılıp atır, jigitler. Sabır etemiz. Keyingi oynamaz. Házir dawıstıń bári saz. Jigitler, bunday problema joq. Mına sizge oynap bereyin be? Tak, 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 tak. Oy, mańlayım qayaqta edi? Meksika ma, Argentina ma? Abayımız King, Inspeka. Beka, sen meni удалить etkenim joq. Серьёзно, серьёзно jala jawıpsań sen maǵan. Shu deydi, mınaw degende. Kitsune, ya, bize ne boldı? ID parol ne boldı? Men ashtım ǵoy. Oybay, bir dosımdı salıp. Biz keyinirek boladı. Ana, aktivke óterek, men bilemen sizlerdi. Sol gezde beremen sizlerge. Kim aktiv bolıp atqanın bilemen. Ka, ka, ka. Так, bizler ID parol bar. Jigitler. ID parol. Так, mınday. 805 00 68. Так. 22, 30. 30. Tak. Bizde ID parol bar. И mınaw basqasha bolıp turıptı. Házir beremen sizlerge ID parol. Tak, mına jerde normalniy, mına jerde 30 bolıwı ushın. Так. Tayınbız ba, jigitler? Tayınbız ba? Как? Ну, 30 deppen ǵoy. 40 ǵoy, ne? 40 ta. Как, ne jerde? Ne zatqa edi, brat? Allo, allo. Chempionat bolıp zatlar bar ma? Yoq. Region. Так. Bul jerde. Joq, 30 emes, 40 ta ǵoy. Waqıt azayıp ketipsiz ǵoy. блин, beka. Mine, úyrenip qalǵanman ǵoy jazıp otırıwǵa. Sóyleseyshi. Нормальный oyınlar bar ǵoy. Bitta opıt kerek ta olarǵa. Ya da sonsha opıttı alıp alıp, aggressiya etesiń, kúsheyip ketseń, kóreseń odan keyin. Balaları kishi. Как? Kir, beka, dep pablik basayıq. Awa, kúsheyedi ǵoy. Kúsheymey qayda saǵan. Bizler hám oynayman dep sóytip kúsheydik ǵoy. Opıt jıynasın dep atırmız ǵoy, balalar, opıt jıynasın. Oyını bar, просто taktika joq ta. Usıl jigitler. Так. Balalar biledi. Qayerde kimdi qollaw kerek eken? Молодец, jigitler. Kim? Beka. Da. Bárshege raxmet. Kirgizey, házir qoya tur. Oybey. Kirgizey, keyingi oyındı oynaymız házir. Так. Joq, tawsıldı. PK. Так. Team match. Let's go. Lobby. Oynayman dewshiler bolsa tayarlap otırsańızlar boladı. Sebep birge oynaymız. Cover me! Beka! Qaydasań? First point for the red team! Target down! Reloading! Sonday balalar, a? Beka, kórip qoydım, Beka. Cover me! Nice shot! Reloading! Clear! Enemy down! Cover me! Bilmeymen endi, mına bala jaqsı oynaydı. Strimde basın qurılıp bereyin dep atır. Kim oynaydı, kim oynaydı, следующий kim, jigitler? Dead! Otırıp qalıpız. Beka, qashıp baratsań, Beka. Сейчас крыса. Kelme. Так. Reloading! Qaydasań, qaydasań sen? Qıynay bereseń adam. of the match is over, and the blue team is in the lead. Nice shot! Reloading! Mine, raxmet. Atabek Kaypanov. Biraq anawın qarap ǵoy. Streaming. Oh. Da, qarap, sıyla. Kesh, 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 bega, bega, bega. Killing spree for the red team! Cover me! Enemy down! Clear! Reloading! Expired! Clear! The red team leads with 30 seconds left. team victory.